ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵੱਲ ਪੰਜਾਬੀ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਦਮ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਇੱਕ ਅਧਿਐਨ 'ਚ ਦਾਅਵਾ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਕਾਰਨ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹਰ ਸਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 90 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ। ਉੱਤਰੀ ਕੋਰੀਆ 'ਚ ਬੁਖਾਰ ਦਾ ਕਹਿਰ ਜਾਰੀ, 2 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਨਵੇਂ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ, 6 ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ 'ਚ ਲੱਗੀ ਸਿਆਸਤ, ਪੀਐਮ ਤੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਮੰਦਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ ਨਤਮਸਤਕ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਅਧਿਐਨ 'ਚ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵ ਪੱਧਰ ਤੇ ਹਰ ਸਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ 90 ਲੱਖ ਮੌਤਾਂ ਲਈ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ। ਵਾਹਨਾਂ ਤੇ ਉਦਯੋਗਾਂ ਦੇ ਧੂਏ ਕਾਰਨ ਸਾਲ 2000 ਦੇ ਬਾਅਦ 55% ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਦ ਲੇਸੈਂਟ ਪਲੈਨਟਰੀ ਹੈਲਥ ਜਰਨਲ 'ਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਅਧਿਐਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਚੋਟੀ ਦੇ 10 ਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਇਕਲੌਤਾ ਅਜਿਹਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਜੋ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਦਯੋਗ ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਹੈ। ਸਾਲ 2019 ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ 1,42,883 ਮੌਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ 7ਵੇਂ ਸਥਾਨ ਤੇ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਰਮਵਾਰ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਤੇ ਇਥੋਪੀਆ ਨੇ। ਉੱਤਰੀ ਕੋਰੀਆ 'ਚ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਦੇ 2,32,880 ਨਵੇਂ ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਤੇ 6 ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨੇਤਾ ਕਿਮ ਜੋਂਗ ਉਨ ਨੇ ਕੋਵਿਡ ਗਲੋਬਲ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਵਧਦੇ ਪ੍ਰਕੋਪ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ 'ਚ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਤੇ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਵਰਤਣ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਇਆ ਹੈ। ਉੱਤਰੀ ਕੋਰੀਆ ਦੇ ਐਂਟੀਵਾਇਰਸ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਅਖੀਰ ਤੋਂ 17 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਘੱਟੋ-ਘੱਟ 6,91,170 ਲੋਕ ਅਜੇ ਵੀ ਇਕੱਲਤਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਉੱਥੇ ਇਸ ਬੁਖਾਰ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਤੱਕ 62 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ 21 ਮਈ ਨੂੰ VOTING ਹੋਵੇਗੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਕੌਟ ਮੋਰਿਸਨ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵਜੋਂ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੇਬਰ ਉਮੀਦਵਾਰ ਐਂਥਨੀ ਐਲਬਾਨੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਚੁਣੌਤੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਭਾਈਚਾਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰਾ ਦੂਜਾ ਅਜਿਹਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਦੇਸ਼ ਭਰ ਵਿੱਚ 7 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਨੀ ਦਿਨੀ ਮੋਰਿਸਨ ਅਤੇ ਐਲਬਾਨੀਜ਼ ਮੰਦਰਾਂ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੋਟ ਮੰਗ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੋਰਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵੀ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰੇ 'ਚ ਘੁੰਮ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੋਵੇਂ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਫੈਡਰਲ ਚੋਣ 'ਚ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਗੈਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਟਿਕਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 1/3 ਟਿਕਟਾਂ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਓਨਟਾਰੀਓ 'ਚ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਚੋਣਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਹੋਈ ਬਹਿਸ 'ਚ 3 ਵੱਡੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸਿਵ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਆਗੂ ਡਗ ਫੋਰਡ ਉੱਤੇ ਤਿੱਖੇ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ, ਪਰ ਫੋਰਡ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਹਮਲਿਆਂ ਦਾ ਮੋੜਵਾਂ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਥਾਂ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਤੇ ਕਿਫਾਇਤੀਪਨ ਸੰਬੰਧੀ ਆਪਣਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ। ਐਨਡੀਪੀ ਲੀਡਰ ਐਡਰੀਆ ਹਾਵਥ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪੀਸੀ ਲੀਡਰ ਨੇ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਫੋਰਡ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਵਾਹਨ ਚਾਰਜਰਾਂ ਨੂੰ ਜੀਓ ਟ੍ਰਾਂਜਿਟ ਸਟੇਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਬਾਕੀ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਨਰਸਾਂ ਤੇ ਹੋਰ ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਵਰਕਰਜ਼ ਲਈ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧੇ ਸੰਬੰਧੀ ਬਿੱਲ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਨਰਸਾਂ ਤੇ ਹੋਰ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਅਦਾਇਗੀ ਨਾਲੋਂ ਵਧੇਰੇ ਮਦਦ ਹੋ ਜਾਣੀ ਸੀ। We're the only party with a plan to cut through the excuses. We're the only party saying yes. We're saying yes to rebuilding our economy with better jobs and bigger paychecks. Yes to building highways and key infrastructure like 413 and the Bradford bypass. We're saying yes to keeping costs down and putting more money back into your pockets. We've already scrapped the license fees and we scrapped the tolls and we're cutting the gas tax. We're saying yes for working for workers by getting more people in the skilled trades and manufacturing. And we're saying yes to keeping our economy and our province open today and for the future. Friends, let's say yes, let's get it done. My question to Mr. Ford is, why are your developer buddies more important than making sure people can have homes that they can actually afford in their costing us tens of billions of dollars a year being stuck in traffic? And the people in Vaughan, in Caledon, in Brampton, they want the 413. Matter of fact, Mr. Del Duca,
It was one of your candidates that went out there and they're promoting the 413. So I'm not too sure if you're agreeing with your candidate when they said we have 2.5 million people coming to this province over the next few years. We need places for them, number one, to live. We need transportation to get from one point of the province to another, making sure goods are flowing. But you're going to save a half an hour each way. That's an hour that you get to spend with your family. We are going to build the 413, the Bradford bypass. Got the issue regarding flip-flopping. I've been very clear on this since my time as Minister of Transportation all the way through. Here's an interesting thing Mr. Ford likes to ignore. Most of the municipal councils in the affected communities have now changed their position on his reckless highway. I'll also point out that the independent panel that I struck to review that highway many years ago actually reported, as Mr. Schreiner said earlier, that only a small handful of commuters would save literally seconds. Here's what an Ontario Liberal government will do with your money, those $10 billion. We're going to build 200 new schools across this province and repair 4,500 others. We're going to make sure that windows in your kids, that's going to take an estimated 400,000 cars off our roads, a much better investment for you at home than Doug Ford's reckless Highway 413. So Okay, I'd thank like to you. talk Yes. a little bit about rent controls. I think that was your question, was it not? About in 2022, and rent controls came off under the Harris government. And then, of course, unfortunately and disappointingly, 15 years in office, and the Liberals didn't choose to bring them back. We did. And now we see what's happening. We have a situation where renters are getting increases of like 30 and 40%. How can anybody be expected to come up with that kind of money? So yes, rent controls will come back under an NDP government. They should have never been taken off, nor should it have been a status quo with the Liberal government. But there's more to it than that. There are everyday expenses that people need to be able to afford, and people need a wage that you can pay the bills on. Mr. Ford took $6,000 out of minimum wage workers' pockets, and now he has Bill 124, a low-wage policy that not only affects workers in the public sector, but now it's spreading into the private sector. And people are on strike for good wages because Mr. Ford's buddies figured out that he's setting a stage for a low-wage economy. ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲਾਂ ਦੌਰਾਨ ਸਿੱਖਿਆ ਸੰਬੰਧੀ ਹੋਈਆਂ ਚਰਚਾਵਾਂ 'ਚ ਆਨਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਾਈ, ਪਾਠਕ੍ਰਮ ਵਿੱਚ ਬਦਲਾਵ ਅਤੇ ਕਲਾਸਾਂ ਅੰਦਰ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਹਿਮ ਮੁੱਦੇ ਬਣਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੂੰਜ ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੁਣਾਈ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਸਿੱਖਿਅਕ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਤੇ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਇਸ ਖੇਤਰ ਅੰਦਰ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਵੇਂ ਬਦਲਾਅ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਰਿਸਰਚ ਬੇਸਡ ਇਕਨੋਮੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਨੰਬਰ ਆਫ ਜੌਬਸ, ਨੰਬਰ ਆਫ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨਸ ਕਾਫੀ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਰਾਈਟ? ਤੇ ਉਹ ਕਈ ਆਪਾਂ ਸੈਕਟਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, IT ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਫਾਈਨਾਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਸ਼ਲ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸੈਕਟਰ ਇਟਸੈਲਫ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਿਦ ਰਿਸਰਚ, ਸੋ ਦੋਜ਼ ਆਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਦ ਲੀਡਿੰਗ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਫॉर द ਰੈਸਟ ਆਫ ਦ ਵਰਲਡ। ਤਾਂ ਰਿਸਰਚ ਬੇਸਡ ਇਕੋਨਮੀਜ਼ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਅੱਗੇ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ, ਤਾਂ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨੋ ਡਾਊਟ ਵਧੀਆ ਹੈ, ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੋਨ ਹੈ, ਬਟ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦਾ ਫੋਕਸ ਇਸ ਤੇ ਫੰਡਿੰਗ ਘਟਾਉਣ ਦਾ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਡਿਸਟਰਬਿੰਗ ਫੈਕਟਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਸਾਡੀ ਲਾਈਫ ਲਾਈਨ ਕੀ ਫੰਡਿੰਗ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੈਕਟਰ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਫੰਡਿੰਗ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਫੰਡਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਫੰਡਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਬੇਸਿਕਲੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦ ਫਿਊਲ ਦੈਟ ਪਾਵਰਸ ਬਿਜ਼ਨਸ। ਉਹ ਇੱਕ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇੱਕ ਫਿਊਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਕੈਟਾਲਿਸਟ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਟਿਮੂਲੈਂਟ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬੈਟਰ ਬਣਾਈਏ। ਹੁਣ ਉਸ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਲਾਈਕ ਉਹ ਫੰਡਿੰਗ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਪੇ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸਕੂਲ ਦੇ ਇਨਫਰਾਸਟਰਕਚਰ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇ ਸਕੀਏ, ਮੋਰ ਓਵਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰ ਫੰਡਿੰਗ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇਸ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਹੋਰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਹੁਣ ਜੇ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ 300 ਮਿਲੀਅਨ ਹੋਰ ਇਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾਂ 500 ਮਿਲੀਅਨ ਇਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਸੋ ਆਈ ਬਲੀਵ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਇਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ we will take this economy to the next level through education sector. The issues I see with the education system is probably the class size and maybe the funding. Of course there are two sides of the coin, so can they improve upon? Of course they can improve upon, anybody can improve. So education ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਬ੍ਰਿਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ with the required courses, required skills which are required further in the industry. ਸੋ ਇੱਕ ਬ੍ਰਿਜਿੰਗ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ।
ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਪਾਸ ਆਊਟ ਹੋਏਗਾ ਹੀ ਵਿਲ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਗੈਟ ਅ ਜੌਬ। IT ਸੈਕਟਰ ਕਾਫੀ ਬੂਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ, ਰਾਈਟ। ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਸੈਕਟਰ ਕਾਫੀ ਬੂਮ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੇਖੀਏ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹਦੇ Amazon ਦੇ ਫੁਲਫਿਲਮੈਂਟ ਸੈਂਟਰ ਆ ਗਏ, ਰਾਈਟ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਆਟੋਮੇਸ਼ਨ ਇਨਵੋਲਡ ਹੈ। ਸੋ ਏਦਾਂ ਕਰਕੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਏਦਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸਿਸ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਰੈਦਰ ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਯੂਥ ਨੂੰ ਲੇਬਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ ਜੌਬਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਆਟੋਮੇਸ਼ਨ ਵੱਲ ਤੋਰੀਏ, ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਬਦਲਾਅ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੀਚ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਓਨਲੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬੁਕਿਸ਼ ਨੌਲੇਜ ਦੇਈ ਜਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਇੱਥੇ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਬੁਕਿਸ਼ ਲੈਂਗੁਏਜ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਮੋਰ ਨੌਲੇਜ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਛੀਆਂ ਲੈਬਸ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹੇ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਫੋਰਨ ਵਰਕਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਕੱਚੇ ਤੌਰ ਤੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਲੋਕ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਟੈਕਸ ਵੀ ਭਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਪੱਕੇ ਹੋਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਆਇੰਟ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਰਾਹ ਖੋਲ੍ਹਣ ਲਈ ਭਾਵੇਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਇਸ ਹਫ਼ਤੇ ਇੱਕ ਮੋਸ਼ਨ ਵੀ ਪਾਸ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਅਜੇ ਵੀ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਪ੍ਰਤੀਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ 'ਚ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦੇ ਨਿਪਟਾਰੇ ਲਈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਦਾ ਬੈਕਲੌਗ 2 ਮਿਲੀਅਨ ਨੂੰ ਜਾ ਟੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਤਾਂ PR ਫਾਈਲ ਸਬਮਿਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਟ ਉਹ ਡਿਲੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ। ਸਾਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ PR ਦੀ, ਉਹਦੇ ਪਰ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਸਪੌਂਸ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਪੂਰੇ ਲਈ ਸਾਡੇ 6 ਬੈਂਡ 5 ਬੈਂਡ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਖਿੱਚ ਤੂ ਕੇ 4 ਬੈਂਡ ਕੀਤੇ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ 100 ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ। ਉਹ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣਦੇ ਉਮਰ ਦੇ ਪੈਂਦੇ ਨਹੀਂਗੇ, 80 ਪੁਆਇੰਟ ਬਣਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮੈਚਿੰਗ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਐਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਹੀ ਤਕਰੀਬਨ ਆਹ ਦਿਨ ਆ ਗਏ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਆ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਵੇਟ ਕਰਦੀ ਆ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ PR ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਨੌਕਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜੀ। ਇਹ ਨੌਕਸੀ ਨੂੰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਟਾਈਮ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹ ਫੈਮਿਲੀ, ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ PR ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੀ। ਇਹ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜੀ ਸਾਡੀ। ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਗੱਲ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਔਰ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਇਹਦਾ ਕਰੈਕਟਰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੇਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂਗਾ, ਇਹਦੀ PR ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਐਮਪਲੋਇਰ ਕਵੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ, ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਇਹ ਮੈਂ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਕਾਰਪੈਂਟਰ ਆ, ਮੈਂ ਕਸਟਮ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਉਸ ਬਿਹੇਵ ਤੇ ਮੇਰੀ PR ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥਰੂ ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਜੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਟਵਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਡਰ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਜੂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜੂ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਆ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਸੱਦੇ ਜਾਣ ਤੇ ਜਾਂ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਬਾਹਰਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਲਿਆਉਣੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੈਵਲ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਇੱਥੇ ਟੈਕਸ ਭਰਦੇ ਆ 5-5 ਸਾਲ ਤੋਂ 7-7 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ 31 ਸਾਲ 18 ਸਾਲ ਦੇ ਵੀ ਕੇਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਏ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ, ਕਦੀ ਅਨਡਾਕੂਮੈਂਟਡ ਹੋ ਜਾਈਦਾ, ਕਦੀ ਪੇਪਰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਮਾਰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਬਣਦੀ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੌਂਗਜੈਵਿਟੀ ਹੋਗਾ। ਹਾਂ, ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ 2 ਸਾਲ 4 ਸਾਲ 6 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਪੱਕੇ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜੇ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੇ ਉਹਦੇ ਪੁਆਇੰਟ ਮਿਲਣੇ ਆ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਵਨ ਸਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਕਦਮ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਰਮਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਮਿਲ ਜਾਣਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਲੋਟਸ ਖੁੱਲੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਖੁੱਲੇ ਜਾਣਗੇ। Can't abandon them, kick them out. If they paid their taxes, if they are working and contributing but can't meet normal permanent resident requirements, usually because of age or some problem like that, give them a break. Liberal ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਕਰੂ ਅਪ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, 2.1 ਮਿਲੀਅਨ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਬੈਕਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਕ ਨੇ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ 'ਚ। ਇਹ ਨੰਬਰ ਗਰੋ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆ ਵੀ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਰੀਯੂਨਾਈਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਇੰਨਾ ਲੇਬਰ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇਕੋਨਮੀ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੀ। ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਟ੍ਰੀਆਜ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਆ, ਜਦੋਂ ਇਨਟੇਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਟ੍ਰੀਆਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੂਵਿੰਗ ਥਿੰਗਸ ਆਨਲਾਈਨ, it will ensure ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ they go to a proper person on time। ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, they should be trained in other things, not just one thing। ਵੀ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਰਕਲੋਡ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਦਿਨ,
maybe they should pick up work from other places to help speed up the process. ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਰੀਜ਼ਰਸ ਦੀ ਕਾਫੀ ਚੈਲੰਜਸ ਆ ਰਹੇ ਆ 550 ਵੀਜ਼ਾ ਆਫਿਸਰ ਹਾਇਰ ਕੀਤੇ ਗਏ 550 ਪਾਸਪੋਰਟ ਆਫਿਸਰ ਹਾਇਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲੱਗਦੀ ਆ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਸਟੇਟਾਂ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਆਉਣਾ ਉਹਦੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਚੈੱਕ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸਟੇਟ ਦੇ ਕੋਵਿਡ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਉਹ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਇਹ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪੂਰੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੈਕਲੌਗਸ ਖਤਮ ਕਰੀਏ ਔਰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪਿਛੜੇ ਲੋਕ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਾਹ ਇਹਨਾਂ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੁਦਰਤੀ ਆਫਤਾਂ ਤੇ ਜੰਗਲੀ ਅੱਗਾਂ ਨੂੰ ਨਜਿੱਠਣ ਤੇ ਫਾਇਰ ਫਾਈਟਰਸ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲਈ ਵੱਡੀ ਫੰਡਿੰਗ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਐਲਾਨ ਦਾ BC ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਫਸਟ ਨੇਸ਼ਨਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁਦਰਤੀ ਆਫਤਾਂ ਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦੀ ਭਰਪਾਈ ਨਾਲੋਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਆਫਤਾਂ ਨਾਲ ਨਿਪਟਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਢੁਕਵਾਂ ਕਦਮ ਹੈ Weather will continue to become unpredictable, that these types of events are likely to increase in frequency and severity. As a province, as a federal government, as a community and as First Nations, we gather together to rebuild that community. It's critically important that we learn the lessons of that experience so that in the future we can respond more quickly, we can respond more effectively, and we can ensure that our communities, as we rebuild them, are more resilient. It is actually a major new step. Once operational, WildfireSat will help detect wildfires early and provide daily monitoring for all wildfires in Canada via satellite. Having more information means being better able to manage fires before they get out of control, but also to ensure that we actually can evacuate people when necessary. The federal government funding of $8.4 million this year to the First Nations Emergency Service Society is an important component of that listening, supporting emergency planning, preparedness and response that's Indigenous-led, First Nations-led for Indigenous people, and something that I think all people will benefit from in the province. We've said that from the very beginning, that we're here to share, and share in not only the lands and knowledge, but as well share literally to help in this climate crisis that we are in. ਭੇਜਿਆ ਲੋਕਾਂ knowledge ਆ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਤਿਆਰ ਆ ਫਾਈਟ ਕਰਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਕਮ ਦੇ ਦਿਓ ਮਿਲ ਕੋਲ ਵੀ ਫਾਇਰ ਫਾਈਟਿੰਗ ਦੀ ਐਕਸਪਰਟਿਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈਗੀ ਆ ਫਾਰਮਰ ਕੋਲ ਵੀ knowledge ਤੇ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈਗੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਵੇ ਚੱਲੇ ਅੱਗ ਲੜਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰੀਨ ਲਾਈਟ ਦੇ ਦਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਇਨ ਦ ਲੌਂਗ ਰਨ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੋਕ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਘੰਟੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕ ਕੇ ਉਹਨੇ ਘੰਟੇ ਉਹ ਅੱਗ ਵਧੀ ਜਾਊਗੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਹਵਾ ਆਉਂਦੀ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹਵਾ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਵੀ 10-fold ਅਨਕੰਟਰੋਲਡ ਹੋ ਗਈ ਉਸ ਏਰੀਏ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਦੂਜੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਇਹ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਅਗਰ ਜਿਹੜਾ ਕੈਂਸਰ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਕਿੰਨਾ ਸਾਰਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਬਾਇਓਪਸੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਸਰਜਰੀ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਕੀਮੋ ਐਕਸੈਟਰਾ ਸੋ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੋਲਿਊਟੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਡੇ ਲੰਗਸ ਨੂੰ ਵੀ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਸਾਹ ਲੈਂਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰੇਨ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਕੈਂਸਰ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸੋ ਹੈਰਾਨੀਜਨਕ ਗੱਲ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰੇਨ ਦਾ ਕੈਂਸਰ ਉਹ 10% ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਸਕ ਵਧਿਆ ਸੀ ਲੰਗਸ ਦਾ 5% ਰਿਸਕ ਵਧਿਆ For British Columbians, while we can hope for the best, we must prepare for the worst. That means being ready to evacuate. It means making a family plan, thinking about friends and family who may be able to support you. ਟੋਰਾਂਟੋ 'ਚ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ 6 ਸੈਂਟ ਪ੍ਰਤੀ ਲੀਟਰ ਤੱਕ ਵੱਧ ਗਈਆਂ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀ ਲੀਟਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਵਿੱਚ 6 ਸੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਤੀ ਲੀਟਰ ਗੈਸ ਦੀ ਕੀਮਤ $208.9 ਹੈ ਇਹ ਖੁਲਾਸਾ ਕੈਨੇਡੀਅਨਜ਼ ਫॉर ਅਫੋਰਡੇਬਲ એનર્ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਡੈਨ ਮੈਕਟਿੰਗ ਨੇ ਕੀਤਾ ਯੂਕਰੇਨ ਉੱਤੇ ਰੂਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹਮਲੇ ਕਾਰਨ ਸਪਲਾਈ 'ਚ ਆਈ ਕਮੀ ਕਰਕੇ ਨੇੜਲੇ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਕੀਮਤਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਰਿਆਇਤ ਮਿਲਦੀ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ closed over the past several weeks here because of the war in Ukraine, and McDonald's officially saying this morning it is going to exit Russia after 30 years of doing business in the country. It has about 66,000 employees through franchise operations, says that they're going to help those folks find work. I don't know how they're going to necessarily do that, but nevertheless, McDonald's saying that continuing to do business in Russia is untenable right now and goes against the company's values. So that breaking news coming out related to one of the largest fast food chains in the world.
car last night, and I'm like, yeah, it's extremely expensive, Melanie. And unfortunately, just looking at the early trends here on the markets, where we base all of our metrics and expectations, the wholesale price for gasoline this morning is just shy of $4 per gallon, which is the baseline, and that is another all-time record high. So do not be surprised if we see another jump at the pumps midweek. What have we been talking about? Inflation, consumer prices going up. So how much is that affecting? And what's Walmart saying about it specifically? Have they been able to keep prices down? What we've actually seen is a lot of these companies, based on inflationary metrics, see actually higher profitability. Regardless of how high prices go, the profit margins continue to climb. Those aren't good. Shanghai's been in lockdown. Beijing's close. Nobody's spending. They're not going out and doing a whole bunch of shopping. China, of course, one of the world's largest economies, it slows down. The global economy slows down, and the markets feel the effects of it. The other thing that's going on right now, Melanie, is a collapse of some of the stable coins, these new algorithmic currencies that have been based in the cryptocurrency market, and Bitcoin this morning barely above 29,000 US, and that's been another developing downward trend. It's affected by the same type of things that everything else is. ਟੋਰਾਂਟੋ 'ਚ ਇੱਕ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਸਟਾਪ ਤੇ ਓਨਟਾਰੀਓ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨੇਤਾ ਸਟੀਵਨ ਡੇਲ ਡੂਕਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਟੀ ਪਲੇਸ ਦਾ ਪਰਦਾਫਾਸ਼ ਕੀਤਾ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਓਨਟਾਰੀਓ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਲਈ ਲਾਗਤਾਂ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਦੇ ਉਦੇਸ਼ ਨਾਲ 19 ਵਚਨਬੱਧਤਾਵਾਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨੂਗੀਏਨ ਸਬਦੀਨਾ ਫੋਰਡ ਯਾਕ ਲਈ ਲਿਬਰਲ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਰਹੇ। Where she and I had the opportunity to tour, I was going to say many months ago. I've lost all track of time. I think it was quite some time ago, but delighted to be back here in this incredible space to talk about an issue that is so very important to hardworking families in this province, hardworking families here in Spadina, Fort York, and of course, families living in my home community of Woodbridge. And what I'm here to talk about today, of course, is the affordability crisis that Ontarians find themselves in right now. Now, I think back to 4 years ago, when running for Premier the first time, Doug Ford stood on a stage and said with a straight face to the people of Ontario that if elected, he would make it more affordable, for example, for them to purchase a home. He said during the course of that campaign that he would keep rent control in place. He made all kinds of promises. In fact, his overarching message was, still is, that he is for the people. I think of all the things that Doug Ford said in 2018, and that is the one that stands out to me as perhaps the most deliberately misleading to the people of Ontario. He's not on their side. We have seen this consistently throughout this pandemic, when he has chosen, for example, to not bring back paid sick leave for Ontario's workers until the very last moment. We saw this in 2018 when he, again, deliberately chose, despite his commitment to end rent control, to make it far less affordable for middle-class and lower-income Ontarians to go to university or to college. The fact that he rolled back minimum wage increases at every single step of the way, siding with big, giant corporations and big-box retail rather than small business entrepreneurs. Every single step of the way, we have seen Doug Ford, in fact, do the opposite of what he said he would do. And now, 4 years later, on everything that matters to hardworking families, the cost of food, the cost of getting around town, the cost of supporting your family, the cost of early learning and childcare, certainly the cost of both renting or purchasing a new home, all of it is skyrocketing out of control on the Ford Conservatives' watch. This must end. The Ontario Liberal team, the new Ontario Liberal team, many of whom are here with us today, we have a plan, as I've said from the very beginning, a plan that is fair, that is forward-looking, that is responsible, and that is fully costed. And in that plan, there are a series of measures that will, immediately upon taking office, that we will deliver upon to make sure that we confront the affordability crisis Ontario families are facing head on. You will all remember, of course, and these are just some of the highlights that are in our plan to make your life easier and more affordable. Buck a ride province-wide, slashing transit fares down to $1 whether it's provincial or municipal transit, and taking monthly passes down to $40. ਵਾਤਾਵਰਣ ਤੇ ਜਲਵਾਯੂ ਦੇ ਸੰਘੀ ਮੰਤਰੀ ਸਟੀਫਨ ਗਿਲਬੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਅਨੁਕੂਲਨ ਰਣਨੀਤੀ ਲਈ ਮੌਂਟਰੀਅਲ 'ਚ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜੋ ਕਿ ਜਲਵਾਯੂ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਲਈ ਇੱਕ ਤਾਲਮੇਲ ਦੇਸ਼ ਵਿਆਪੀ ਕਾਰਜ ਯੋਜਨਾ ਹੈ।
ਮੰਤਰੀ ਦੀਆਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਅਡੈਪਟੇਸ਼ਨ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜੀ ਸਿੰਪੋਜ਼ੀਅਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਸੂਬਾਈ, ਖੇਤਰੀ, ਸਵਦੇਸ਼ੀ ਤੇ ਨਿੱਜੀ ਖੇਤਰ ਦੇ ਆਗੂ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਵਿੱਚ ਜਲਵਾਯੂ ਅਨੁਕੂਲਨ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। It's my honor to kick off the symposium and make an important announcement on a subject that is preoccupying every level of government and every community in Canada, preparing for the impacts of climate change. We have to look at climate action in this 21st century as a matter of both offense and defense. As many of you know, I have spent decades fighting to raise awareness and stop the pollution that causes climate change. And so today, as we increase our preparations for the many impacts of our changing climate, it feels like fighting a war on two fronts. We must do both. We must reduce carbon pollution and we must prepare for the impacts of climate change. And it's going to take big, coordinated, and Team Canada effort to achieve it. Our Disaster Mitigation and Adaptation Fund is supporting projects from Taber, Alberta, to Cowichan tribes in Duncan, BC, from Windsor, Ontario, to Windsor, Nova Scotia. These projects help communities become more climate resilient by helping prepare for and withstand the impacts of natural disaster. Right now, with Manitoba once again threatened by spring flooding, we are reminded of the importance of forward-looking and cost-saving preparations to protect our communities and our economy. To the City of Toronto, for example, adaptation means using climate data from the Canadian Centre for Climate Services to reassess their asphalt formula to better withstand extreme heat and temperature fluctuations. The goal is to save money on road repairs, a massive municipal cost. Or take the hamlet of Arviat in Nunavut, who are using data from the same federal center to reassess their drainage needs for new flood protections, to prevent damage, improve performance, and extend the lifespan of the storm drains. Every smart city planner, every forward-looking business person, everyone who is thinking about the cost to generations to come knows that an ounce of prevention is worth a pound of cure. Adaptation really is a global story of the survival of humankind across the ages. With a rapidly changing climate, our government has been working urgently on the development of a new adaptation strategy. The National Adaptation Strategy represents a really important new direction for the country to go beyond climate change mitigation and tackle in a comprehensive and strategic way how we make our communities safer and better prepared for the impacts of climate change. The new strategy will establish a shared vision and framework with clear targets and actions to drive new investments and initiatives so that we build smarter, better use climate data, adjust our ways of doing businesses, harness nature, protect communities, and more. No corner of Canada is untouched. The cost of climate change are mounting in all parts of the country. रूस द्वारा मारियोपोल शहर च 82 दिनों की भारी बंबारी तो बाद आखिरकार यूक्रेन ने हार मान ली है। यूक्रेन ने मारियोपोल च अपने लड़ाकू मिशन नूं बंद करन दा ऐलान कीता है। इस दे नाल ही यूक्रेन ने शहर दे बाहर बनी स्टील फैक्ट्री तो अपने सैनिकां नूं कढना शुरू कर दिता है, जो पिछले कई दिनों तो रूसी फौज नूं जोरदार जवाब दे रही सी। सब तो पहला 260 सैनिकां नूं बाहर कढिया गया जो बुरी तरह जख्मी सन, पर रूसी हमले कारण उन्हां नूं बाहर नहीं कढिया जा सकिया। यूक्रेन दी उप रखिया मंत्री हन्ना मलेर ने कहा है कि 53 गंभीर जख्मी सैनिकां नूं रूस दे नियंत्रित शहर नोवोजोव्स्क अते 200 होरां नूं ओलेन निवका तो बाहर कढिया गया है। फिलहाल यह स्पष्ट नहीं है कि स्टील फैक्ट्री विच किन्ने सैनिक ने, पर यूक्रेन दे राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने कहा है कि असीं अपने सैनिकां दी सुरक्षा दी आस करदे हां। गुरुद्वारा गुरमत प्रकाश मंटिका कैलिफोर्निया विखे साका छोटा कल्लूकारा दे समूह शहीदां नूं याद करदे होए पंजाब तो गुरदासपुर इलाके दीआं संगतां ने समूह संगतां दे सहयोग नाल यादगारी 3 दिना कीर्तन समागम करवाए। याद रहे कि 1746 ईस्वी विच उस समय हुकूमत दे बानी लखपत राय ने जिला गुरदासपुर दे कानूवाल CMB विच 10,000 ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ कतल कर दिता सी। इन्हां ही शहीदां दी याद च गुरु घर अंदर 3 दिना विशेष गुरबानी परवाह चले। आओ नजर मारदे हां कुलवंत उबी तालियां दी रिपोर्ट ते। इस दौरान कीर्तनी जत्थे कविशरी जत्थे ते ढाडी जत्थियां ने संगतां नूं गुरबानी ते इतिहास नाल जोड़िया।
इस समय बच्चों ने भी गुरबाणी विचारा कीतियां। इस प्रोग्राम संबंधी जानकारी दिंदे हुए सरदार गुरमीत सिंह ने दस्सिया कि समागम विच हाज़री भरन लई समूचे कैलीफोर्निया दे वख-वख शहरां तो संगतां ने आके शहीदां नूं शरधा दे फुੱਲ भेंट कीते। 3 दिन गुरबाणी दे परवाह नाल गुरु दे लंगर भी अतुੱਟ वरते। अंत आपसी भाईचारक सांझ ते समूह शहीदां दीआं लासानी कुर्बानियां नूं याद करदिआं सरबत दे भले दी अरदास नाल समागम यादगारी हो निबड़िया। छोटे घल्लूघारे ਦੇ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਮਾਨ ਸ਼ਾਹਬ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਬਾਬਾ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰਮਤਿ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਮੱਟੀਕਾ ਵਿਖੇ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਸਮਾਗਮ ਰਚਿਆ ਗਿਆ ਜੀ। ਪਰਸੋਂ ਸਮਾਗਮ ਸਨ, ਅੱਜ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਫਿਲਹਾਲ ਵਰਲਡ ਪੰਜਾਬੀ ਨਿਊਜ਼ ਵਿੱਚ ਇਨਾ ਹੀ। ਹੋਰ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਆਗਿਆ। ਧੰਨਵਾਦ।